Marriott. Marriott. O, Berry, pas hyfryd i'r Ediad. No, Edwards trwy'r canol. Edwards! Naill ochr neu'r llall i'r golwr. Mi fyddai'n nghefn y rwyd, ond ergyd siomedig gan Noah Edwards sydd i ddwylo diolchgar Jack Fflint. Fflint ar cliriad. Peniad rhydd i Ben Nash. Mae Jonsian. Trai da gan Jonsian, disgyn i fi Hughes yn ôl at Florian Jonsian! Oedd angen yr arbediad gan George Ratcliffe, symudiad slick gan y tîm cartra. Hughes a Jonsian yn cyfnewid y bas. Cic gornel i'r Fflint. Marriott. Bale yn cyrraedd Noah Edwards, y bel drwodd i Rhys Hughes! O, arbediad o'r safon ucha gan Jack Fflint. Wel, sa chi di reid rhywbeth ar Rhys Hughes yn y fan yna i daro cefn y rhwyd. Am arbediad gan y golwr i'w chadw hi'n ddi-sgôr. Dych am yr hediad gan Declan Poole, Isaac Lee. That's Michael Burke. Phillips, dyma Ben Hughes yn ôl at Jake Phillips. Josh Jones, mae'na le allan ar yr ochr gosa yma gan Bobby Beaumont Brodet dan bwysa i fewn at Hughes. Tatan rhy boeth i George Ratcliffe, symudiad da gan y Fflint, yr ergyd gan Ben Hughes yn syth at George Ratcliffe. Billy Paynter ar y fainc ar gyfer yr ail hanner yma. Efo Cei Connah. Fflint. Ar cliriad. Cei Edwards ar floedd. Disney. Rhys Hughes. Hughes heibio i Ben Hughes. Rhys Hughes yn dal i fynd hediad da gan Hughes. Hughes ar ergyd! Ar arbediad. Yn isel i lawr i'w chwith gan Jack Fflint. Rhediad ardderchog gan Rhys Hughes. Ac yn ar ergyd. Iath y golwr yn wych. Hogan. Beaumont Brodet ar cyffyrddiad yn un gwan. Wan ta dyma Luca Hogan. Hogan y bel yn ôl y sgwar at Rhys Hughes! Mae o di heiddi honna Rhys Hughes. Mae o di rheoli canol y Cai i gôl gynta yn uwch gyngrau'r Cymru, JD. I chwaraewr Cymru dan 1 Rhys Hughes a 19 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Fflint ddim, Cei Connah 1. Poole. Hogan, gosod i lwybr Aaron Williams. Noah Edwards. Aaron Williams, Williams mae gen o'r rediad clir ar y gol. Williams i 18-2. Taro'r postyn ag yna unwaith eto o'r bel yn cael ei chlirio. Dihangfa i'r Fflint. Na, cywir, Mwandwe. Gosod ti'n ôl unwaith eto at Luca Hogan. Sut fethodd Aaron Williams y cyfle yna. Tasgu yn erbyn y postyn. Cei Connah mor agos at yr ail. Phillips, yr unfer. Hughes, digon o le i fesur y creisiad y peniad allan gan Nash. Yn ôl at Jake Phillips. Mae Ben Hughes, mi geitho gyfle arall i godi'r bel i fewn i'r cwrt. A fymryn heibio'r postyn gan Isaac Lambert. Cyfle gora yr ail hanner i'r tîm cartre. Rhys Hughes a'r gic gornel y dyrniad gan Fflint. Mwandwe. Just yn gwthio Ben Hughes o'r neilltu. Dyma Noah Edwards. Edwards os na ergyd. Edwards! Mor agos. Oedd hwnna mor agos gan Noah Edwards. O rwy'n yn disgwyl i weld y rhwyd yn bochio. Edwards mor agos at yr ail i Cei Connah.
Phillips. Rwan ta. Dyma Brindley Pegram. Lledu'r bel allan at Michael Burke. Burke all o weithio'r bel ar I droi chwith I gael y crisied I fewn Nomads llwyddo I wneud hynny! O, mor agos! Mor agos I roed y tîm cartre yn gyfartal yr eilydd George Mair. Phillips yn ei chymryd tîm sydyn at Ben Hughes, cyfle I gael ei grisiad I fewn, mae dal yna i'r Fflint, mae'n rhydd yn y cwrt! A mae hwnna heibio'r postyn, mae'n gic gornel arall a'r capten Harry Owen gafodd y cyffyrddiad ola. Y Fflint yn agos ddwywaith o fewn munud.